Hello Mising appíng kumpasudung, Mising YouTube channel sopé ko Sodiya sopé buru dunu takam Mising ram nopé. Odokké silo nolum airupé ngo ngoluk Darik Opín dok kahini ko nolum kido nang. Tapi namlo ngoluk Darik Opín ngolukké, Darik Opín ngolukké 2024 iyé, 2 tarik, 2 tarik dolang 3 tarik do, odokké February do. Odokké guys, odokké nolum appíng lubidung, odokké ngoluk Darik Opín dok larin boné kídém thank you so much. Odokké ngoluk Darik Opín larin boné tani kídídok aminé mokkom tanam níbulo, president hoise ngoluk Fortuna Darik, odokké secretary dé hoise ngoluk Jugananda Darik. Thank you so much. Odokké appíng kolopé ngo aminé appíng mintu ila mang kinamang, kintu noluk kolopé thank you so much. Odokké ngoluk Darik Opín sém sémpé larin bonam légapé. Odokké guys, nolum ngoluk Darik Opín dok biyé, Darik Opín dok biyé nolum appíng léngkanyé kapé ngoluk Darik Opín dé kapé iyé, kapé iman, odokké ngolum nolu odokké méla dungapé. No, tu kotha re, bisukai kotha re nolu méla dungapé. Ngo Darik dare, ngo Darik, ngok aminé, ngo pura aminé hoise Biswanath Darik. Noluk kolopé aiyopé ngo silo lubipé nama dung. Nolu lubina, luba lubina bidu ngo ahol aminé Biswanath Darik. Odokké nolu appíng pé kinto mopé, odokké thank you so much, odokké video sém seko seko ngoluk Darik Opín kinmadi, ngoluk kolopé pang video sém share dok kapé ngoluk jote, odokké ngoluk Darik Opín sém appíng sini sula odokké, odokké sé tamalik, garung sé kato ngoluk Darik Opín sém sola dung, odokké udroni ikabo, ngoluk Darik Opín dém kapé iyé, kapé iman, odokké udroni igela ngolukké, asol ngoluk batten Opín dém iyé, 2024, 2 tarik, 3 tarik February do, odiya guys, appíng odokké nolu ngoluk jado mabo, oko seko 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 gíledan nolu appíng comment lo bilang, appíng lékopé gílapé ngoluk Darik Opín kangkolopé. Odokké guys, nolu ajoko supak Darik Opín inam dé kapé iyé dé ajoko nolu kalik pola boi. মিচিং জনগোষ্ঠীৰ বিভিন্ন বংশৰ ভিতৰত দাৰক বংশও অন্যতম। এই দাৰক বংশৰ অৰ্থাৎ তাকাম দাৰক অপুন কেবাঙৰ প্ৰথম কেন্দ্ৰীয় অধিৱেশন অনুষ্ঠিত হ'ব 2024 বৰ্ষৰ 2 আৰু 3 ফেব্ৰুৱাৰীত। তাকাম দাৰক অপুন কেবাঙৰ উদ্যোগত আৰু মামল গড়গাঁৱৰ ৰাইজৰ সহযোগত শিৱসাগৰ মামল গড়ভঙা গাঁৱৰ মামল মিৰি ক্ষেত্ৰত অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া তাকাম দাৰক অপুন কেবাঙৰ কেন্দ্ৰীয় অধিৱেশনৰ লাইখুঁটা স্থাপন কৰে তাকাম দাৰক অপুন কেবাঙৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সভাপতি প্ৰতিনাথ দাৰক আৰু উপদেষ্টা যোগানন্দ দাৰিগে। মাংগলিক ৰীতি-নীতিৰে লাইখুঁটা স্থাপনস্থলীত বন্তি প্ৰজ্বলন কৰে মিনেশ্বৰ দাৰিগ আৰু বৈদ্যনাথ দাৰিগে। উদযাপন সমিতিৰ সম্পাদকদ্বয় ক্ৰমে ৰঞ্জু দাৰিগ আৰু উজ্জ্বল দাৰিগে আঁত ধৰা লাইখুঁটা স্থাপন অনুষ্ঠানত কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সম্পাদক ফণীধৰ দাৰিগে ব্যাখ্যা কৰে দাৰক অপুন কেবাঙৰ পতাকাৰ তাৎপৰ্য। Tale prothom sé yakan dung, yakan dung mane okode ngolu prothom obosthat ngolu Mising mang, ngolu Darik mang, কালি মানৱ জাতিটোৱেই এটা সময়ত আন্ধাৰত পোত খাই আছিলে। গতিকে যেনেকে ngolu Tibet চাইনাৰ পৰা আহি আৰু অৰুণাচল আৰু অকাইত ngolu Durga মানুহ। তাৰ Odokké guys, soklo ngolukké video sé ada iyé bo kapé milo. Thank you so much, odokké guys, appíng Mising régam írroi, odokké duyar pé lagidak Darik Opín írroi.